Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Коронавирусэн черлам муртъёс шаерамы ӧвӧл. Со сярысь туннэ вераз аппарат кенешонын тазалыкез утёнъя министр Георгий Щербак. Сьӧлта ёросын «Православная инициатива» фондэн ялэм вожвылъяськонын грант утӥзы. Кыӵе уж быдэстӥзы 60 сюрс манетлы. Нош Якшур-Бӧдья ёросысь туклячиос дорын центр Россия вожвылъяськонлэн улосвыл люкетаз куать вормисьёс пӧлын. Элькунамы коронавирусъя югдур сярысь вераз туннэ аппарат кенешонын тазалыкез утёнъя министр Георгий Щербак. Солэн кылъёсызъя, коронавирусэн черлам муртъёс шаерамы пусйымтэ. Георгий Щербак тазалыкез утёнъя министр луыса нырысьсэ доклад лэсьтэ. Валамон, со быдэсак дуннеын вӧлмем коронавируслы сӥземын. За весь период начала регистрации новой коронавирусной инфекции под наблюдением находилось 157 человек. Из лиц, прибывших с территорий, неблагополучных по коронавирусной инфекции, было обследовано 51 человек. Но элькунмы котькыӵе югдурлы дась. Висисез карантинэ пыртыны боксъёс вань, эмчиослы, ӝог инмуртэт сётӥсь машинаосын ужасьёслы нимысьтыз кулэ луись дӥсь дасямын. Коронавирус вӧлмон муген Элькун тӧро шаерамы трос калыко ужрадъёсты берлолы выжтыны дэмлаз. Та дырлы уретэмын ни тотальный диктант но трактор биатлон ужрадъёс. Вирус сэрен дышетонъя Россия министерство улосвылъёсысь школаосты онлайн амалъя дышетсконэ выжтыны ӵектэ. Но шаерамы сыӵе кулэяськон ӧвӧл на. Вуоно арняысен уноя школаосын каникулъёс кутскозы. Анай-атайёслы соку элькунмылэн палэназ потонлэсь возиськыны куро. Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Прасолов дырызлэсь вазь ужоскетъёссэ быдэсъямысь дугдӥз. Ас мылкыд кабинетэмезъя куриськон гожтэмез сярысь вераз Элькун тӧро туннэ аппарат кенешонын. Александр Бречалов Алексей Прасоловлы тау шуон кылъёссэ вераз. Куриз Кун Кенешлэсь юбилей сессизэ ассэ ик нуыны. Со 24-тӥ южтолэзе ортчоз. Туэ улосвыл парламентлы 25 ар тырме. Аппарат кенешонын МЧС-лэн элькун управлениеныз кивалтӥсь Пётр Фомин Эграын ӝуам но бырысь куашкатэм корка ласянь югдур сярысь вераз. Эмъяськонние тямыс мурт вуттэмын вал, туннэ куинез лэземын, шуиз со. Али адямиослы тылпуын ӝуам документъёссы интые выльёссэ лэсьто. Озьы ик одӥг пол сётӥськись коньдонлэн юрттэт басьтыны куриськонъёсты куто. Пётр Фомин пусйиз, туэ тулыс тылпуэ шӧдскымон тросгес луизы, мугъёсыз пӧртэм. Из них вот 13% при курении в нетрезвом состоянии, неисправность электрооборудования, рост 26%, нарушение требований эксплуатации печного отопления 25%, тоже рост, неисправность транспортных средств 7% и поджоги 6%. Более 91% пострадавших зарегистрированы на пожарах в жилом секторе. Пётр Фоминлэн верамезъя, али азьланьтӥське тылпу сярысь ивортон сётӥсь извещательёсты сётъян уж. Трос нылпиё семьяослы соосты дунтэк юнматъяло. Коньдэтын со ужъёслы 1,5 миллион манет уксё чакламын. 53 миллион манет — сомында уксё висъямын туэ вутудӟон вакытэз радъяны. Та дыре ваньмыз чакламъёсъя мынэ. Но шуак шунтӥз ке, югдур воштӥськыны быгатоз, алӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Дасямын техника, ужа ивортон сётон сӧзнэт, кылдытэмын эвакуация ортчытон маршрутъёс. Марысь мар ке, 27 пунктъёсын 8000-лэсь трос адямиосты выжтыны быгатозы. Та дыре чыпетъёсты чакласа возё. Элькунамы соос 216, соос пӧлысь 80 палаез тупатъямез кулэ каро, эшшо тямысэз кузётэм лыдъясько. Главам необходимо взять под личный контроль потенциально опасные ГТС, которые образуют водоёмы площадью 5 гектар и более, закрепить за бесхозяйными ГТС ответственных должностных лиц и обеспечить наличие аварийного запаса стройматериалов и техники для ликвидации аварий или чрезвычайных ситуаций. Чакламъёсъя, элькунысьтымы пичи шуръёс йӧ улысь оштолэзьлэн нырысетӥ люкетаз потыны кутскозы. Нош Сьӧлта ёросын шумпото грант утэмзылы. Таиз радэ вераськон мынэ калык куспо «Православная инициатива» фондэн ялэм вожвылъяськонын вормемзы сярысь. Утэм коньдон трос ӧвӧл, 60 сюрс манет, но татын солы но ӧжыт лэсьтэмын ӧвӧл. Вот самое наше долгожданное оборудование. Это вот переносная кушетка, такая яркая, лёгкая, вес не более 10 килограмм. Мы сможем её брать везде с собой. Массаж лэсьтон интыенызы кушеткаен туж данъясько Сьӧлта ёросысь тазалыкез юнматонлы сӥзем центразы. Центр интыысь интые ветлэ. Татысь ӧнерчиос юрттэт сётыны дась ёрослэн котькуд гуртаз. Но тазалыкез кыдатон программа тунсыкогес мед луоз шуыса, Выль Маня гуртысь мерлыко удысысь ӧнерчиос грантъёсъя «Православная инициатива» вожвылъяськонэ пыриськизы. Вормизы. Чапак кутэм коньдонэнызы, со 60 сюрс манетлэсь уногес, вал кушетка, физкультураен вырон тӥрлык но киужъёслы кулэ луись материалъёс басьтӥзы. Ми татчы туж шумпотыса ветлӥськом. Пӧртэм-пӧртэм киужъёсын, киуж лэсьтӥськом тани. Кырӟаськом, где-то эктӥськом, серекъяськом. Огкылысь вераса, шутэтскиськом. Чиньыосмы ужало. Озьыен, йырвизьмы но ужамысь уз дугды дыр. Нош эшшо «Православная инициатива» грантлы утэм коньдонлы Выль Маняысь мерлыко реабилитация юртын вӧсяськон инты усьтозы. Милям со туж кулэ, потому что милям матын церковьмы ӧвӧл, Сьӧлталан недостроенной на ай. А то каждый раз уд ук учыне мынны, транспорт кулэ. Вызвать тоно ке такси, ваньмызлэн кисыямы коньдонмы уг тырмылы. Спецдомын улӥсьёсмылы, чтобы огназы кадь куштэмын медаз луэ, калык татчы вуозы, Инмар сярысь вераськозы, отец Артемий но татчы вуылоз. Тӥни та грантмы милям нырысетӥез таӵе вот, что ми уксё утӥм. Ом дугды таин, выльысь туртом гожтыны, табере мынам планъя оборудованиез можно вошъяны. «Православная инициатива» калык куспо вожвылъяськонын Россиысь 200 пала ӵектосъёс вормизы. Нош Удмуртиын висъям грант улсын дасо пала проектъёс улонэ пыӵалозы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Шаркан ёросысь Быги гуртын черк ӝутон борды басьтӥськизы. Коньдон люкан но, лэсьтӥськон но асьсэ счётын чакламын. Гуртлэн трос аръем историяз черк бадӟым инты басьтоз, оско ужез мытэмъёс. Асьмелэн ик бригада Быги пиос кутскизы уже кирпич тырыны. Шуо, что кӧня ке толэзь куспын липетозь ӝутом дыр шуыса. Ну, конечно, секыт. Зол спонсоръёс ӧвӧл ке, гурт понна калык аслаз мылкыдыныз, аслаз быгатонлыкеныз выро ке, ӝоген уз ке но луы, ну, куке, наверно, луоз, туннэ кутскиськом бере. Именно Быгилы 15-тӥ даурысен потэ выжыез, ми отын татчы озьы ӧй вал бере. Калык вала, мылкыдзы но отын. Гуртъёсысь улон юртъёслы дунъёсты чакланы кутскозы элькунамы. Сыӵе куронэз Александр Бречаловлэн. Элькунамы гурт ипотека программа улонэ пыӵаны кутскиз. Тямыс семьяос капчиятэм кредит басьтӥзы ни. Огъя 19 миллион манет тыр. Соин ӵош гурт возёсъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, гуртъёсын улон интылы дунъёс будыны кутскизы. Сыӵе кӧня ке учыръёс пусъемын ни. Та дыре элькунамы 1,5 сюрс куриськонъёс сётэмын, ӝыныез Дэри ёросын. Чылкак программае уг пырисько на Каракулино, Сюмси, Шаркан, Грах, Кияса но Юкаменск ёросъёсын. Тодады вайытом, 3 процентъем кредитэз 3 миллион манетозь басьтыны луэ. Со сётӥське гуртъёсын, пӧлазы пыртэмын Камбарка кар но, улон корка басьтыны. Туэ элькунамы рапсэз тросгес кизёзы. Со сярысь элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Абрамова вераз. Кылем арын будосэз 10 сюрс гектар вылысь утялтӥзы, туэ 12 сюрс гектар вылэ кизьыны чакламын. Сарапулын будос вӧй поттонъя завод пуктӥське, соин ик шаерамы рапсэз тросгес будэтыны малпамын. Удысэз азинтыны гурт возёсъя Россия министерство юрттэт висъяны чакла. Быдӟалаез толэзь пумын тодмо луоз. Рапс вылысь ӟечлыко будос, уже кутӥсько солэн вӧез но кыӵеез. Ватсалом на, Алнашысь фермер техниказэ, соляркаез рапс вӧен сураса ужатэ. Соин ӵош тулыс бусы ужъёс ог 10 нуналлы вазьгес кутскозы. Азьвыл аръёсы нырысетӥ тракторъёс куартолэзь праздникъёсы гуретыны кутско вал. Туэ чакламъёсъя оштолэзе. Али гурт возёсъёс дасясько бусы ужъёслы, удалтытӥсь сылалъёс басьто, техниказэс тупатъяло, кидысъёссэс чаклало. Ӧнерчиос верамъя, таяз арын бусыосы тросгес минерал суретъёс кисьтаны малпало. Та дырлы 13 сюрс тонна удобрени люкамын. Кылем арын со лыдпус 8 сюрс котырын вал. Трос суретъёс люказы ни Сарапул, Вавож но Грах ёросъёсын. Кидыс тырмыт дасямын. Техника ог 80 процентэз тупатъямын. Туэ элькунамы 400 сюрс гектар мосты кизёзы. 2021-тӥ арын Дэри ёросын «Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык ӵектос улсын 27 иськемлэсь трос сюресъёсты тупатъялозы. Вераны кулэ, ёросэтӥ быдэс элькунэз Ижкарен герӟась валтӥсь автомобиль сюресъёс ортчо. Тупатъян но люкетъёсты ёрос администрация юнматӥз ни. Списокез калыклэн вазиськонъёсызъя кылдытӥзы. Озьы 16 объектъёс пусъемын. Ижкарысь Кохрякие пырон, Подшивалысь Луд йылэ нуись сюресъёс, Первомай каргуртысь ульчаос, Дэрись Коммунальной, Речной, Пушкинской но Полевой ульчаос. Озьы ик Пысянка гуртысь куинь ульчаос, отын туэ шор ёзо школа пуктыны кутскозы. Чакламъёсъя, Дэри ёросын быдэстоно ужъёс оглом 225 миллион манет тыр усёзы. Куасэн бызьылонъя Галина Кулакова нимо куинетӥ калыккуспо марафонэ пыриськыны 30-лэсь ятыр улосъёсысь спортсменъёс куриськон сётӥзы ни. Радъясьёс чакламъя, лымы сюресъёс вылэ 400-500 лыжникъёс султозы. Ӵошатсконъёсы дано спортсменъёс Галина Кулакова, Тамара Тихонова, Алексей Петухов но Максим Вылегжанин вуыны чаклало. Нырысетӥзэ это марафон, Кулакова нимо марафонмы асьмелэн Русло Петэ пыриське. Соин ик, шуом, статусыз солэн бадӟымгес луиз, и международной. Кык арня талэсь азьло мон учки вал, шуом, отын Германиысь но вань мылкыд карисьёс та марафонэ пыриськыны. Но ещё трос, шуом, заграничной, шуом, спортсменъёс но, куасэз бызьылонэз яратӥсьёс, шуом, любительёс. Туклячъёс вормисьёс пӧлын. Йылпумъянъёс лэсьтэмын «Дом культуры. Новый формат России» вожвылъяськонлэн улосвыл люкетэзлы. Элькунысьтымы 17 ӵектосъёс пӧлысь куатез вормисьёс луизы. Соос пӧлын Якшур-Бӧдья ёросысь удмурт лулчеберетъя туклячъёс дорын центр но. Ужан амалъёсын тодматскиз Светлана Добрякова. Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртын та юрт клуб интые кылдӥз 2015-тӥ арын. Колхоз куашкамен клубез уж бергатӥсьлы сётӥзы. Клубын ужасьёс ог 10 ар отын ужаны чидазы ик, бӧрысь кык арзэ отӥ-татӥ ветлоно луизы. Собере гуртоосын кенешыса, ёрос кивалтэт, уж бергатӥсьёс калык юрттэмен таӵе юрт ӝутӥзы. Секыт, секыт, конечно, усиз котькинлы, особенно асьме предпринимательёслы. Доскаосын но юрттӥзы. Собере тани, ну, строительство мынэ ке, асьтэос тодӥськоды, кыӵе корка бордын секыт ужаны. Котьма, котьма басьтоно, котьма дуно, и озьы ик с миру по нитке луиз но, коркамы тани вань ини. Юртсы удмурт лулчеберетъя туклячъёс дорын центр нимаське. Кылдытӥзы турмаршрут, пиналъёслы программа дасязы. Со удмурт лулчеберетэз утёнэн но вӧлмытонэн герӟаськемын. Сям-йылолъёсты возьмато: Пасха, сюан, тунаськон ӝытъёс, пукон ӝытъёс. Кунооссылы синпелет но малпазы: удмурт чыртывесен йыркерттэтлэн мунё, тунсыкоез — пушказ. Куклалэн ӟуч сямен нимаськиз кукла-травница, отчы понӥське зын турын, бер турын, пыж турын. Тазьы посса, солэн туж ческыт турын-зыныз потэ. Асьмеос бичаськом бусыостӥ, тэльёстӥ, и ог тырком, татчы куасьтӥськом но. Южтолэзь кутсконын тодмо луизы Россиысь лулчеберетъя министерстволэн «Дом культуры. Новый формат» вожвылъяськонлэн улосвыл люкетаз вормисьёс. Удмуртиысь куать устоосыз пӧлы шедизы якшуръёс но. Вераны кулэ, конкурс улонэ пыӵам проектъёс куспын мынэ. Мы его представили как центр национальных культур, и он стал действительно визитной карточкой нашего района, потому что именно здесь сохранены традиции удмуртские. Наши работники культуры их стараются восстановить и оставить как наследие для нашего будущего поколения. Конкурслэн улосвыл люкетаз вормисьёсты лулчеберетъя элькун министерство саклыктэк ӧз кельты. Ваньзылы 100 000 манетлы сертификат сётӥз. Со уксёлы туклячъёс дорын центр выльдӥськоз. Нош та дыре конкурслэн Россия люкетаз вожвылъяськон мынэ. Арня пумын вормисьёс тодмо луозы ини. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.